Hafoin abertura ba programa Prepara Ami ba Servisu PAS, sábadu liubá iha Dom Bosco Comoro, joven 30 ne'ebé kompostu feto 17 no mane 13 hahú tama ona ba faze prátika. Área ne'ebé joven sira sei tuir maka hanesan área instalasaun eletrisidade, konstrusaun, kanalizasaun no IT. Maske primeira vez envolve iha servisu hirak-ne'e, maibé tuir partisipante sira, treinu ne'ebé sira simu di'ak no bele hasa'e sira-nia kapasidade. Mestre fó hanorin kona-ba plumbing, oinsá ita atu liga kanu, atu bee suli, dada bee suli sai husi kanu ida. Mais ou menus husi kanu sira-ne'e ami sente kapás tebes, tanba treinamentu aban-bainrua ami-nia futuru. Uza masa hanesan ne'e atu halo be pasan batako hanesan ne'e para ita halo uma. Dala ruma ami be aprende be halo masa ne'e, ne'e di'ak tanba ita halo masa hanesan ne'e para ita aumenta ita-nia kapasidade. Aleinde ne'e, treinadór sira ne'ebé akompaña partisipante sira hateten, partisipante sira iha espíritu ne'ebé boot atu aprende, maske ne'e hanesan buat foun ba sira. Komesa hahú ona aprende kona-ba eletrisidade báziku nian. Oinsá mak sira bele komprende saida mak eletrisidade. Primeiru hatene uluk ida-ne'e, depois mak hakat ba oin. Foun sira tanba buat ne'e ba foun ba sira, entaun hetan difikuldade uitoan, maibé tanba tama loron segundu ba terseiru ne'e komesa mudansa sira. Entaun foufoun sira pengenalan, pengenalan hotu, mediante sira tama typing. Entaun ohin ba loron tolu sira tama programa. Hanesan sira foin mak sira atu karik, mouse mós sira sei tau. Husi joven 500 ne'ebé tuir selesaun iha Oekusi, joven 30 ne'e mak konkorre hodi tuir treinamentu iha Dom Bosco Comoro. Education Development Center, EDC, ne'ebé suporta husi USAID liuhusi nia programa Prepara Ami ba Servisu PAS, oras ne'e daudaun fó ona treinamentu ba joven 2000 resin. Programa Prepara Ami ba Servisu PAS ne'e rasik implementa ona iha distritu sia iha Timor laran. Ekipa reportajen, timortoday.com.